Jiök yɛ na mi ca yɛ dhɔl. A mi ci dhɔl. Kiɛ yɛn i̱ di ca dhɔl. Jɛn a go̱o̱r ɣöö bä mi tɔɔt ba lar kui̱dɛ. Kona kan ram kɛl ca i̱ dhɔl ram kɛl kiɛ yɛn do̱r ca yɛ dhɔl yɛn diaal. Jɛn go̱o̱r bä mi tɔɔt lar kui̱dɛ. Ko yɛn ma ca yɛ dhɔlɔ. Thilɛ mi la mi loni yɛ thilɛ luɔt. A la nɛy de kɔŋ duundiɛn mi jɛn kulɛ tɛ luɔt. A bä yɛ naŋ thi̱n ɣöö luɔt ni ŋu thi̱n. A mi la dä na makɛ jɛ. Ɛn i̱ cia nɛn Riɛk Macar kɛ nɛɛk yakä yiɛn kä yiɛn kɛ kɛ. Kɛ wä kɛ nuɔɔri ciɛ jɛ. Kɛ wä kɛ nuɔɔri. Kɛ ti wä rɛy, kɛ ti wä ni wen rɛy wec. Ti ŋäc kɔn kɛ mɛni tëë wal, mɛni tëë di. Mɛni nyi 91, mɛni ŋuni, mɛni 97 ni, mɛni whatever, mɛni nyanya two. Min jiök i̱ raan mi ca i̱ dhɔl. I̱ ca duun wa luɔckɛ. Tëë nyam i̱ ciɛ kɔ lat i̱ ɣöö ji̱n mi dhɔl kɛ ji̱ ca diit wec a ya gam kɛ. Mi pat kɛ diit nyaal, nyam mi pat kɛ diitdɛ. Ca diitdɛ ca ya gam kɛ gɔaa, ilɛ nyam mi luɔthkɛ. Mi latdɛ ɣöö nɔ. 2013. Ca kɔn näk door to door. Ca kɔn näk nɛy ti ŋuan, ti ŋuan, ti ŋuan, ti ci nɛy ti thiäk. Ti ruɔ̱n kɔn diaal yakä thuk. Ca nɛy ti important ɛlɔ̱ŋ kä kɔn ca kɛ näk. Kɛ gaat ti tiɛni, kɛ män, kɛ whatever, kɛ community kɛɛliw ca näk. Nak jɛ ŋa̱ckɛ. Cakɛ mëë kɛ ɣöö liɛny ŋi̱ni kɛ ŋa̱ckɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ nak kɛ ni nuɔ̱ɔ̱ri ɛ ŋa̱ckɛ. Ci ma mi dee lɛ wä tëë gua̱a̱ mi dee la thi̱n. Nak kɛ ni kɛ ŋa̱ckɛ. Mɛn yakɛ näk kɛ näk kɛ jiäk ɛ dan i̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ŋa̱c kɛɛliw. Thil ram mi kui̱c ɛmɔ. Ɛ näk ɛmɔ, mëë näk kɛ ŋa̱ckɛ rɛy wecdan mi pay cop. Näk ɛmɔ, ca bɛ jakä mi thil luɔt. Ca bɛ jakä mi thil luɔt, ɛ lia̱a̱ ɛ dan, lia̱a̱ ɛ di̱i̱t ɛ ŋäc kɔn ɛ mëë ci ɣɔw thuk kɛɛliw. Mal mi gɔaa cä yɛ ner. Ca bɛ jakä mi thil luɔt. Kä mi jak yɛ kä thil luɔt. Ɛ dhɔal ɛ dhɔal kɛ kɔn. Ku raan mi dhɔal kɛ ji̱. Kä ŋa̱ckɛ jɛ mi raan ca dueer ji̱ ciɛ bi luäŋ kɛ lätni. La min tekɛ ji̱ la ja bal kɛ ciɛ mi thil luɔt. Ku ŋa̱ckɛ jɛ thil mi bi lɛl. Ɛ tɛmɛ Nasir. Kɔ Nasir ɛ pay tuɔɔk ɛ pay diɔ̱k. Pay diɔ̱k ɛmɛ pay wä. Mëë lɛl kɛ ŋa̱c kɛ bä kɛ ɣöö lɛ naath ruacni ciaŋ ni ti näk kɛ na ma jurä mɛ näk kɛ na ma jurä mɛ näk kɛ na ma jurä mɛ näk kɛ na. Thil ram ri̱t ti. Mëë cikɛ ku ŋɔ̱a̱ŋ kɛn ji̱ Nathir i̱ ciaŋ kɛ jiäk. Cukɛ rɔ ku ruut. Ruut kɛn rɔ̱diɛn la pa̱nykiɛn, la pa̱nykiɛn. Mi cäŋ ni dec thilɛ jɛ thi̱n, dec thilɛ jɛ. Pa̱nykiɛn kɔ. Gaat wec. Mi cikɛ näk ni ti ma ti ŋuan ti ci thia̱k. Ma ca kua ko̱rɛ kɛ wä ci Kuoth kä luäk kɛ ciaŋ ciaŋ kɛ ci kɛn mi luäŋ kɛn luäŋ. Ɛ täämɛ mi la̱rä yɛ ruac ɛmɔ kɛ jɛ. Kɔn la ruac kɔn ca̱r, la ruac kɔn ca̱r ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Lɛ kɔn puɔ̱nyni ti dee kɔn kɛ lat, lɛ kɔn ka bäl. Lia̱a̱ Nathir, jɛn ci lɛ wä di̱t ni jɛn ɔ. Kä lia̱a̱ 2013. Ala ko̱ Nathir. Mal mi gɔaa lɔ. Lɔ cuɔl bol mal mi gɔaa cä yɛ ner. Ala ko̱ Nathɛr, lia̱a̱ Nathɛr ɛ te ma jur thi̱n kɛ ŋuni kɛ dee nikiɛn. Ci lɛ wä di̱t ni jɛn kä lia̱a̱ 2013. Instead dee yiɛn ni Salva Kiir. Instead dee yiɛn ni Salva Kiir. Dee naŋ kä kɔɔt kɛ lia̱a̱ ëë cɛ näk nɛy diaal rɛy wec. Ram ëë cɛ nɛɛkɛ näk. A kɔ lar nɛy ti cɛ nɛɛkiɛn näk. Kɛ ŋuan kɛ kɛn ëë ri cɛ yiɛn. Täämɛ cɛ lɛ wä yiɛn kɛ ba luŋni kɛ ci kɛn ɣɔw däk. Instead cɛ däk ni ɣɔw jɛn. Instead cɛ näk ni Nuääri ti ŋuan ti ci thia̱k. Instead cɛ däk ni dhɔran. Lɛlɛ lɛ yiɛn ni nɛ kɔn lɛlɛ naŋ ni kɛ kä kɔɔt. Bɛ kɛ yiɛn. Mi ciɛ ku car ji̱ raan ɛ tɛ ciɛ ku car ɛn ɛmɔ. Ɛn ɣöö na̱kɛ ni nɛɛkun ca däk ni dhorun. Bok yɛ kɛ mi ti di̱t. Kä ba lɛ wä kɛ yɛn la ɛ yɛn ɛ kɛ yɛn ɛ ti ci ɣɔw däk pal kɛ mëë di̱i̱t ëë ca lät kä yɛ. Lɛlɛ wä la ni min jɔk min thia̱k thia̱k kä pay tuɔɔk pan mëë ko̱r ɛ tuɔɔk ɛ kɔr nɔmɔ kä. Ɛn täämɛ mi ci wä car yɛ kä rɔadu ji̱ Nuäär mɔ mi ci ku wä ku yɛ car kä rɔadu kɛ wä ji̱n ji̱ Nuäär kä rɔadu cak ci cak ala Nuäär. Whether ji̱n ciek, ji̱n nyal, ji̱n wut, ji̱n whatever, ji̱n duaŋ, ji̱n ŋuɛt, ji̱n mi ci kui̱ car kä rɔadu, kä rɔadu ɛn täämɛ. Ɛn nɔmɔ deri car cärɛ mi car jɛ deri car di. A wä yɛn ɛ ca nɛɛkun thuk ɛ näk. Ba la bi nyɔk ni nɛɛkun kɛ yɛni. Ti bi riaw rɛy wecdun. Wi̱c yɛ ci yɛ cuc yɛn diaal. Ku kɔn rɔ lɛ jiäk ciɛ nɛy ti tëë di̱n täämɛ. Thir kɔn kɛ nɛy ti thuɔ̱k kɛ puc jɛn Junub Sudan ɛmɔ puc. Cɛ kɔn nɛ ŋa̱c kɔn ɛ ci kɔn ɛ go̱r. Jiäk kɔn rɔ ciɛ kɔn a thi̱n ɛ täämɛ la thuɔ̱k. Kɛ Riɛk Macar ya näk ni nɛɛkɛ. Kɛ Nuäärä ya thuk kɛ nɛɛ Riɛk Macar. Dee kulɛ yiɛn Riɛk Macar walɛ kiɛ dee yiɛn Kiir. Ɛn täämɛ Kiir kɛnɛ ciɛ mani i̱ ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛn buɔ̱mdan i̱ wa ba buɔ̱mdan i̱ ba woc, ba damage, ba woc, ba demoralize, ba yar bɛ thil. Banɛ liŋ ni mi lat kɛ kɛn. Cɛ kɛ wuni di buɔ̱m buɔ̱m ku yɛn a guic. Ti wuni di kɔn te Riɛk Macar nhiamdiɛn ku kɛn te thi̱n kɛn tin diaal a kɔn. A yɛni yian kɛ kɛ ɣöö kɛ ji̱ a i̱ ɣöö kiɛ yɛni yian kɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ti mi ca di̱i̱ri a ɣöö kɛ Nuääri. Wuɔc kɛn buɔ̱m mɔ, buɔ̱m mɔ tɔɔdɛ ca mal mɛ ca mamɔ ba woc. Tha̱a̱ŋkun dɔ̱ŋ kɛ gaatdi tiani. Kär bi̱i̱ni kuany nyin kuil kɛn mɛ wee ca näk. Kär bi̱i̱ni kuany nyin mëë jɛ pa̱a̱l mëëdan. Dɔ̱ŋ kui̱ tha̱a̱ŋkun. Kär bi̱i̱ni kuany nyin Bol mëë cɛ pa̱a̱l. Jɛn ɛ bi jɛ bä näk. Kumɛdan mëë ca ga̱a̱c näk ɛ nɛɛkɛ kä Thia̱a̱c Jak ga̱a̱c Tut. Mëë ci ga̱a̱c ku li̱w. Kär bi̱i̱ni mëë cɛ ben puɔ̱nydɛ. Cɛ bɛ wä wa̱a̱dɛ jɛ. Ram mi ca kuny, ram mi ca näk ca kuny, cɛ wä wa̱a̱dɛ jɛ. Ca ram mi ci ca kuny mi ca näk mi ca kuny ca wet. Cɛ wä nööŋ yɛ nhiam tamam a guamɔ. Cɛ wä duayɛ jɛ kɛ yuat ti kuɔr. Duay kɛ ram mi ci li̱w, ram mi ci lɛ, cɛ lɛ ŋuɔth piny bä duay kɛ jɛ. Ɛŋu mi cɛ lɛl Ga̱a̱c Tut, ɛŋu mi cɛ lɛl? Mi dee ram mi ci li̱w mi ca kuny dee lɛ ben wä dee duec. Mi ci wä car jɛ ji̱n la wi̱du da̱a̱r la gääk rɔɔdɛ kärɔadɛ. Deri yɛ ŋa̱c nɛ tɔ̱ cikɛ nɛ kɔn. Deri yɛ ŋa̱c ni kärɔadu nɛ tɔ̱ cikɛ nɛ kɔn, cikɛ ciɛ manda. Ni tɔ̱ lɔcdu kɛ diw i̱ maar kɔn kɛ ci kɔn maar kɛ. Kɛnɛ kɔn yi kɛn kɛ yiɛn mi ci kɔn bi buɔ̱m a tet bi kɛn kɛ riɛw. Latdɛ jɛ yɛ cärɛ kɛ mɔŋ kä bia wä ca lar yɛ. Ku min te lɔcdiɛn ɛn ni nɛy tin mɔ muɔ̱ɔ̱ŋ wä nuääri ci kɛn kɛ go̱r i̱ dee kɛ te rɛy wec kɛ kɛ kɛɛl. Ɛn ram mi ri̱i̱t thokdiɛn, ɛn ram mi ri̱i̱t thokdiɛn mi jiök kɛ nɛmɛ jiäkɛ. Ci kɛn a go̱r i̱ derɛ tekɛ kɛ kɛɛl bɛ kɛ kula jiök ɛ nɛmɛ jiäkɛ. Nyieen in ti̱ti̱ mɛ ruacɛ kɛ puɔ̱nydiɛn ciɛ kɛn ci jiöŋ ɛ ji̱n i̱ mɛ kuac tuut leny i̱ jɛ kɛ yɔ̱ɔ̱ŋ i̱ ji̱n yɔ̱ŋ leny ni mɛ kuac tuut kɛ yɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö latdä nyinkiɛn in jiäk. Ɛ kɛn i̱ ɛ nyinkiɛn in jiäk ɛ kɛ ca kɛk. Riɛk Macar, Puɔt Ka̱a̱ŋ, Gatwec Lam, Duɔ̱ɔ̱p Lam, kɛ kɛn diaal nɛn kɔn te ca li̱th. Yanɛ kɛ kɛ wä nuɔ̱ɔ̱ri. Ciɛ duŋ Majur kä ciɛ duŋ Nathir. South Sudan mi tëëkɛ ŋuɔ̱t ti luŋ naath thi̱n dee kɔn yiɛn i̱ Kiir. Dee kɔn yiɛn i̱ Kiir Mayardit puɔ̱nydɛ. Ëë näk mëë da̱k ɣɔw kä Jubɛ mëë liny nuääri. Cuɔ kä näk ɛ ŋa̱ckɛ jɛ UN kɛɛliw, ŋa̱ckɛ jɛ United Nation, ŋa̱ckɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Amäni international community cɛ witness. Kä ɣöö nɛnɛ nuääri ca kä näk kɛ näk mi jiääk. Ŋa̱ckɛ jɛ rɛy wec. Cuɔ nyin kɛ wä nyɔk ɛ näk kɛ 2016 rɛy wec. Kɛ mal ëëdan ëë ca na naŋ thi̱n kɛn international community pa̱nykiɛn ra̱a̱t cuɔ kɛ wä nyɔk ɛ näk thil mi kɛn ɛ lɛl. Kɔn tin bo̱k ɛ ti waŋä kɛ mɛn ɛ gaat thil ram ri̱t. Di kɛ wa tëë yal human right, wa tëë yal international community mi i̱ wa tëë kɛ Security Council, mɛ la amni dawliya i̱ kɛ ŋuni kɛ United Nation kɛ ŋu tɔ̱tɔ̱ thilɛ kɛ. Duŋ tekɛ thi̱n ɛ tëë yal human right. Duŋ tëë yal human right la thuɔ̱k la lat kɛ mɔ i̱ tëë yal human right. Ci ti kɔn dee tuɔɔk ca duel wal dee bo̱k bo̱k kɛ gaat i̱ tiɛɛni män waŋä kɛ ŋu kä thilɛ rɔ mi ri̱t jani human right. Human right lat kɛ jɛ kɛ ram mi tekɛ buɔ̱m. Ca lät kɛ ram mi thil buɔ̱m. Ku duŋ lat riɛk kɛ ram mi tekɛ buɔ̱m dee kɛn nɛ diaal yaak na dee kɛ cua lueekɛ. Ku ca human right ca lät kɛ ram mi te thil buɔ̱m, lat kɛ jɛ kɛ ram mi te buɔ̱m ba kulɛ bi kulɛ ɣä manɛ na kɛ ram mi yaak ram min thil luɔt. Bi human right kulɛ ɣä mat kɛ jɛ. Ba ram min thil luɔt ba kulɛ riaw. Ɛ jɛn human right mɔ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n at the moment. Lakin ca kɔr a ma̱a̱ny a wut mi cɔal i̱ Ŋundɛŋ mi kul Dɛŋ tɛɛth a ruac kä jɛ cɛ wä ro̱l i̱ camɛ ni buɔ̱m mi ben i̱ määr. Lak nɛ kɔn wä kɛn kɛ wä riɛw kɛn Dɛŋ kani. Ɛ jɛn ta̱a̱ mi banɛ Dɛŋka ni diɛ South Sudan cɛ kɔn bi naŋ kɛ. South Sudan cɛ kɔn bi naŋ kɛ. South Sudan cɛ kɔn dee mi naŋ kɛ nɛ kɔn mɔ kɛn kɛ wä riaw. South Sudan cɛ kɔn bi naŋ. Cɛ kɔn dee mi naŋ a cäŋ ben Kuoth cɛ kɔn bi naŋ. Ko ci kɛn rɔ pi̱i̱ni kä ti nyi ŋuan kɔn te kɔn kɛ luaŋ banɛ wä go̱o̱r kɛ ŋuani kä yiëë raan, kä yiëë raan wi̱c muɔ̱ɔ̱n di̱i̱dɛ. Banɛ wä go̱o̱r a cäŋ a kɛn terrorist bä banɛ rɔ go̱o̱r ŋuak kɛ. Ɛŋa dhal kɛ go̱o̱r ŋɔaani? Ɛŋa kui̱c kɛ ɣöö dee kɛ go̱o̱r kɔn wuni di ti tɛnɛ kɛ international passport ni wuni dɛnɛ dhal. Ɛ kɛn kɛ riaw kɛnɛ tɔ ŋuɔ kɛn kɛ wä riaw. South Sudan ɛ jɛn guudɛ. Ɛ jɛn guudɛ. Ni ɛ cam ɛ gɔaa cam kɛnɛ ɛ jɛn guudɛ. Ba däk ni jɛ kɔrɔ, ba däk kɛ kɔrɔ bɛ thil mi cɔal i̱ South Sudan. Ba nyɔk ni jɛ tuk mi ji̱ di̱t. Nhɔk kɛnɛ kiɛ lo̱k kɛnɛ ba däk. Ba go̱r kä ti da̱k kɛ jɛ. Bi na wä kä nɛy ti kɔn in lo̱k South Sudan ba kä go̱r ba kä jiö wee nɛmɛ wee da̱t te nɛy kɛ ɣak thi̱n. Da̱k ni jɛ bɛ wä kɔr. Then after that mɛ cam kɛ thi̱n banɛ wä cam kɛ finish, that's it. Ba däk, ba däk, ba waŋ bɛ thil duel mi te cuŋ bɛ cɛ ri kɛ Sudan. Kɛ duŋ ja̱a̱ni ca thuɔ̱k. Ram mi gɛɛ jɛn i̱ wen. Cäŋ mi lat jɛ kɛ lat ɛ kath kath ɛ daanɛ kɛ nɛy tin te kä Jubɛ tɔ. Nɛmɛ ram mi gɛɛ jɛ ɛn täämɛ. Ram mi gɛɛ jɛ, ram mi gɛɛ jɛ nɛmɛ dɔ̱ŋ i̱ mi thiak thiak. Gɛɛ ni rɔɔdu kä mi di̱i̱t. Riɛk Macar kɛnɛ nɛɛkɛ diaal ɛ kɛn kɛ kɔɔr riaw. Pa̱a̱n mi ci kɛn kɛ riaw. South Sudan banɛ jɛ waŋ ba ŋɛth, banɛ jɛ jaŋ ŋɛth, banɛ jɛ däk bɛ thil ti̱i̱c. Banɛ jɛ däk bɛ thil ti̱i̱c. Mi ka̱a̱cɛ jɛ mi ti̱i̱ tëëkɛ biɛ nɛn cäŋ kɛɛl wä banɛ jɛ waŋ bɛ thil ti̱i̱c. Banɛ jɛ kɔak, banɛ jɛ kɔak, banɛ jɛ kɔak ɛn raan. Ɛn raan mi guur wec mi bi riaw banɛ jɛ kɔak. Kɛ duŋ ja̱a̱ni ca nyieth, nyieth, nyieth mi cual nyieth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi la wara mi nyieth, nyieth mi kui̱ ŋɔak. Biɛt dɛk ni kɛ biɛtdun. A kɛ Riɛk Macar kɛnɛ nɛɛkɛ lɛl ma lɛl kɛnɛ kɛ biɛt dɛk ni kɛ biɛtdun guɛcni ni kɛ kɛ waŋdan. Cuanɛ rual. Cuanɛ rual. Wi̱ni kɔn kɛ wäŋ kɔn ɛ kɛn ma lät kɛnɛ kä nɛ tɔ̱ kɛnɛ lät kä kɛ. Ɛ wi̱ni kɔn ɛ biɛni kɔn cieci kɔn kɛ guic. Mi la wana mi duŋ guic yɛ lɔcdɛ tɛ dee biɛni kɔn kɛ biɛtdan. Mi ci kɛn ko̱r kap. Dee ni nyi̱i̱ŋ kɛ kä ci bit kɛ dee kɔn kɛ pal kɛ. South Sudan bɛ cere kɛ Khartoum. Malith, I know you are Denka, my friend. South Sudan bɛ nɛ destroy. Mark my word from today. Mi nɛ destroy cere kɛ Khartoum. Mi nɛ destroy bɛ waŋ. Kɔn wärä kɛ kɔn 5 million. Te nɛ kɛ luaŋ dee nɛ bi nɛ destroy kɛ kɔn 5 million. Te nɛ kɛ luaŋ bi nɛ destroy. Bi nɛ kɔak zatu. Bi nɛ wä kä ram mi go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r bi nɛ kɔak. Bi nɛ rɔ go̱o̱r ŋuani bi nɛ destroy. That's it. Mi ka jɛ Malith la nɛɛni ɣän i̱ ciaŋ ko cien a go̱o̱r bi block ko la bi ji̱n dɛŋ ka palä ji̱ ŋuak a go̱o̱r bi ɣä liŋ. Ko cäŋ kɛl ci bi wä ka̱n kɛ lat kɛ ti̱ti̱. Mark my word, my friend. Wanɛ määth inɔnɔ bɛ. Ni ji̱n biɛ lar tëë wut nuɔ̱ɔ̱rä bɛ lar ruac kä media cɛ lar. Cia dee mi cam a wec ɛmɔ. A cäŋ bä ni Jesus cia dee mi cam. Bɛ nɛy ɛ waŋ a bɛ thil, a bɛ thil duel. Ni duel canɛ jɛ bi jek thi̱n ban tɛn duel kɔ. South Sudan no̱o̱ŋ nɛ kɔn wäri. A kɔn wäri no̱o̱ŋ yɛn a yɛn dɛŋ kan ni ciɛ barnamij dun. New Sudan cɛ fail. New Sudan cɛ fail. Yɛn wiakä New Sudan dun. New Sudan dun cɛ fail kɔn. Separation ɛ dunda. Separation ɛ dunda kɔn wäri ba dee bi nɛ dunda bi nɛ ku kɛ bɛ la thuɔk. Nhɔk yɛn kɛ nhɔk yɛn. Bi nɛ lɛl ala wu banɛ jɛ destroy. Thilɛ wec bi nɛ car banɛ jɛ waŋ. After that banɛ kulɛ wä ben piny. Mi ji̱ nuɔ̱ɔ̱r cu cär kɛ ɣöö ti mi cɔal i̱ South Sudan car i̱ ɣöö South Sudan banɛ jɛ destroy. That's it. Ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi wä car i̱ ɣöö South Sudan i̱ ɛ wecda. A ji̱n jaban kä thil i̱ luɔt. Ciɛ ji̱ ram mi com. Car ɣöö wi̱c ëë ci kɔn cuc. Mëë nööŋ kɔn raar kɛ nyin kɔn banɛ jɛ kɔn destroy a bɛ thil. Then ba wecdɛ diɛn kulɛ cak. Tɛn kani cikɛ nyieth, cikɛ nyieth kɔn wuni ti̱ti̱. Mi nɛ tëk a ci nɛ nyuɔth kä a la ɣöö ci kɛn a nɛn kɛ wäŋkiɛn. Ci nɛ kɛ dɛm a pal la. Ciɛ mi dɛn ɛ la. Nɛ tɔ kɛn kɛ lät ma lɛl kɛn Riɛk Macar kɛ nɛ kɛn kɛ lät ma lɛl näk yɛn kɛ ŋaap yɛn kɛ lɛl yɛn kɛ di lat kɛ kɛ mi nhɔk yɛn. Ŋa̱ yɛ kɛn yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal ŋaapä. Ŋa̱ yɛ kɛn yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal yiɛnä. Ŋa̱ yɛ kɛn yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal lath kä thiec. Ɛ tɛmɛ ni ɛ run ɛnɛ mɛ wä kä ruɔ̱n ɛmi ca kɔn bi naŋ ɛ wec ɔ. Kuak ti te yɛ bi nɛy kɛ jek. Kuak ti te yɛ bi nɛy kɛ jek kɔn wun ti̱ti̱ bi nɛy kɛ jek kuak ti te kɛ yɛ tɔ. Mec ti te yɛ tɔ bi nɛy kɛ jek. Bi nɛy kɛ nööŋ ɛn ɛ gua̱a̱ bi nɛy kɛ nööŋ thi̱n mec tin te yɛ tɔ kɛ yɛn ka̱a̱c ni kɛ kɛ bi nɛy kɛ nööŋ. Wa ɛn ɛ gua̱a̱ bi nɛy kɛ jek thi̱n. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri mi dee lar yɛ na mi ca yɛ dhɔl wi̱i̱dun. Mi ca yɛ dhɔl wi̱i̱dun kä ker yɛn a loc. A jɛn duudhun kä ciaŋ jiɛɛk. Kɔn mi manɛ la wi̱i̱dan la̱nhɛ ni jɛ ɣöö South Sudan. Banɛ jɛ destroy. A jɛn la̱nhɛ ni jɛ wi̱i̱dan kɔn diaal kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. La̱nhɛ ni jɛ ɣöö wec ëëdan i̱ go̱o̱r kɔn ɛ bɛc. Mi cɛ bɛn ɛ ta̱a̱dɛ nɔmɔ banɛ kɔn destroy ɛ bɛ thil. Den ba wecdɛ diɛn kulɛ cak. Ko̱mɛ naan ɛ ŋa̱r din ŋa̱r kɛn kɛ nɛ kɔn mi naan ɛ leŋ ciɛ ŋa̱r. Ma lo̱ŋ ɛ wee kɛn kɛn ma lo̱ŋ yɛn. Ma lo̱ŋ a wan. Ma lo̱ŋ a wan mëë cɛ kɛ naŋ mani dabamni mani ki rian nhiali. Ɛŋu kɛn kɛn ma lo̱ŋ yɛn. A kɔl kuur. Ɛ cikɛ duec mɛn mac rɛy wec ci kɛn ɛ lɛli. Ɣän cia nɛn Bol Mel go̱o̱rä näk Riɛk Macar. Kɛ ɣöö Bol Mel mëë cɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nyin kɛ diaal thilɛ mi wëë. Mëë cɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ thilɛ mi wëë. Cuɔ ŋu lɛl. Cua ram mëë tekɛ justice la Chief Justice cua woc. Cuɔ wä no̱o̱ni dho̱l dhɔaariɛn. Ca kulɛ kuany ɛ tɛmɛ. Ministry of Justice cua kulɛ kuany la dho̱l dhɔaariɛn. Ram a dɔ̱diɛn ni tekɛ buɔ̱m. Cua ku ben kuany la ciekdɛ. Ɛn cia ku nɛnu. Ram a dɔ̱diɛn ni tekɛ buɔ̱m. Cɛ kulɛ ben cua ku kuany yɛ kɛ 2 week ago ciekdɛ. Kɛnɛ dho̱l dhɔaariɛn. Kɛn ji̱ a wi̱i̱l. I̱ kɛ go̱o̱r kä ɣöö bɛ Riek Machar ram ɛn wut bi cɔal i̱ Bol Mel. Kɔn ti nuɔ̱ɔ̱ri ti la nɛɛn ti la wä nɛnɛ. I̱ Riek Machar mɔ jɛn i̱ cɛ duer i̱ mëë wee kɛn ŋu, my friend. Riet ɛmɔ mi ji̱ nuɔ̱ɔ̱r ciɛ dee ri̱t kɛn ta̱a̱m ɛmɛ dee riet ri̱t ni min dan ciɛ gua̱a̱th ɛn ɛmɛ. Riet ɛmɔ ciɛ gua̱a̱th ɛn ɛmɛ, gua̱a̱th ɛ cɛ duɔth, cɛ duɔth jɔk. Yɛn wut ɛmɛ dan Riek Machar la bɛlɛ jɛ. La bɛlɛ jɛ ŋäc yɛn ɛ la bɛlɛ jɛ. Ti ŋuan la däkɛ kui̱diɛn kɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö. Mëë cie bi ŋuic ɣöö nɛmɛ ca kam nath. Nɛmɛ ca kam nath. Mi ci dämuɔɔr wa mi ci jiäk nyieenkɛ nɛy ti kɔ̱ŋ. Ci bi thiec jɛ ŋu tɛɛr kɛ bia kɔn nyieenkɛ na ban mi ci ko̱r wä thuɔ̱k yɔ bia rɔ ku bia kulɛ ben jiök inɛ mɛ duer. This time riet in kɔn ci ŋut dee kɔn kɛ lat. Kɛ ɣöö di ciɛ nɛn ɛmɛ la̱tkɛ ca lätni ɣöö ŋak kɛnɛ ŋak la̱tkɛ ni kam wäc kam wi̱i̱ni. Kä wecdun di̱t ni jɛn kä ji̱. Wecdun di̱t ni jɛn kä ji̱. Ɛ mi tëë mi ci cop kɛ ɣöö wecdun bi min lo̱k i̱ biɛ päl. Bi min lo̱k i̱ biɛ päl bi wä kä duŋ wec. Mi cɛ cop kä ɣöö i̱ wec i̱ wecdun ɛnɔ ŋa̱r kɛ ŋa̱r ɔ. Ji̱n bi min lo̱k i̱ lɛ ji̱n wi̱i̱dun biɛ päl. Bia duŋ wec bia wä la̱t. Ko̱n ɛmɔ cɛ wä ben la duŋ gɔlä cɛ wä ben dhɔr thok duëël gɔlä. Nɛn kɛ ni lät kɛn mi ŋäc kɛn. Mɛmɛ lar kɔn. Duŋ Riɛk Macar cuanɛ jɛ lat ɛlɔ̱ŋ. Lanɛ jɛ la wä lanɛ jɛ normal. Lanɛ jɛ maath. Ku nɛ mɛ South Sudan ɛ jɛn dak tɛn ɛ guiy yɛn. Mini wen ɛ yɛn ɛ wä nɛ dɔŋ wec cɛ bi dak ɛ jɛn dak tɛn ɛ bi. Ram dɔ lɔcdɛ kɛ diw i̱ dɔŋ i̱ ciɛ dak dɛ bi wä cɛ bi lar cɛ lar cɛ ŋɛ dan mɛ ruacɛ kɛ wäär bi lar cɛ lar. Ɛn ɣöö i̱ Riɛk Macar i̱ jɛ la mal ɛn ɣöö ci kɛn i̱ kui̱c. Wä jɛ la gua̱n mal min ku wä jɛ mɛ lɛ te cuŋä kɛ puɔ̱nydɛ mɔ. Amäni nɛy ti kɔ̱kiɛn i̱ tin kɔn i̱ kuala te ti dee yar bɛ kɛ thak kui̱c kɛn. Ci kɛn i̱ kui̱c ɣöö Riɛk Macar a jɛ la ram mi naan in thak mi ca kɛ li diaal a ti ci wec bi dak. Ɛ kɛn kɔɔdiɛn mëë lɛl kɛ la̱t lɛl kɛn kɛ guɛcni ni kɛ kɛ waŋ kɔn. Guɛcnɛ ni kɛ kɛ waŋ kɔn, kɔn wäri gui̱cni kɔn kɛ waŋ kɔn kɔɔr ɛmɔ kɛnɛ lɛl kɛ la̱t ɛ ŋäc kɛn ɛmɔ. Iyɔ cɛ thuɔ̱k in kɔɔt. Cɛ ku thuɔ̱k ci kɛn duundiɛn ku lɛl di kiɛ ci kɛn kɛ ku lɛl di. Then kɔɔri. Banɛ min la raan a lɛt. Min la raan a lar kiɛ min la raan a lɛt banɛ ku rɔl. Kɛn tɛmɛ bä thil mi päl kɔn ɛ kɛ ɣöö di ɛ kɛ wee mi luk kɛn kɔn ikiɛn bä ŋot ɛ nyieny kɔn kɛ kɛ. Mi cikɛ ben ci ko̱r ben nyieny kɔn kɛ kɛ. Kä ko̱r bɛ cu duut thi̱n. Imäni ɣöö South Sudan bɛ cu cär ni kɛ thuk ni kɛ Khartoum. Khartoum ni jɛ nyieny ɛ ŋɔ̱a̱ŋ a tɛmɛ ci Darfur a wanɛ wec gɔlä mi ci wä lɛl rɔɔdɛ raar ca lɛ luäŋ a tɛmɛ te ni jɛn kɛ kumɛ gɔlä. A jɛn mi cär kɛ South Sudan. South Sudan bɛ kɛ kɔrɛ bɛ nyieny, bɛ nyieny, bɛ ŋɔ̱a̱ŋ, bɛ wä rɛɛn rɔɔdɛ dɛr bɛ nɛn te wi̱i̱diɛn. Mi ken kɛn ɛ ŋa̱c ɛ nɛmɛ bɛ wä cär ni kɛ duŋ Sudan ɛ mi. Ɛn täämɛ nɛy ti ti cikɛ wä lɛl rɔɔdiɛn kä nyiaal a ca capital city diɛn ci kɛn kumɛdiɛn kuany jɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛn ta̱a̱ bi wä tekɛ South Sudan ɛ gua̱a̱m ɛ tɔɔn mi a thi̱n. South Sudan mi nyieny, mi nyieny, mi ŋɔ̱a̱ŋ, mi nɛy wä lɛl rɔɔdiɛn dhɔr wi̱i̱diɛn, mi nɛy wä lɛl rɔ wi̱i̱diɛn bɛ wä cɔt cɛ thuɔ̱k, finish. Good. Ɛ jɛn bi tuɔɔk mi ka̱a̱c jɛ liɛpɛ. Kä Nuɔr wee wä tɔ̱ cuarɛ diɛɛrɛ kɛ. Nuɔr wee wä tɔ̱ bikɛ, bi ram wä ri̱i̱ŋni kä rɔaadɛ. Bi ram wä ri̱i̱ŋni kä rɔaadɛ bi ni yɛn. Kɔn nɛy ti, kɔn nɛy ti ro̱ŋ kɔn, kɔn ro̱ŋ kɔn. Ci cuanɛ kɛ diw kɛ Nuɔr wee ni thilɛ kɛ luɔt. Kɔn ro̱ŋ kɔn mi ci wä wi̱i̱ rɛy lɔɔkä. Ciɛ nɛy ti thia̱k. Pan Gak, Bentiu, ji̱ kä ŋuan kɔn ɛlɔ̱ŋ. Thilɛ mi dee wä diw ni rɔ kä Nuɔr wee. Ma pi. Yäŋ tekɛ kɛ kɛɛl thilɛ luɔt. Mëë danɛ go̱o̱r kɛ Sudan, go̱o̱r kɛ Junub, te nɛy ti ŋuan kä jalap kɛɛl kä cua wec jek. Kenɛ wec pen jek. Te tek kɛ kɛɛl ɔ, kä tek kɛ kɛɛl cuanɛ diɛɛrɛ kɛ. Thilɛ kɛ luɔt. Lakin mi la important. Nɛ kɔn ti banɛ make sure wu kɛn. Ci kɛn kɛ riaw kɛ duɔɔk meth, ci kɛn kɛ lel di. Yien kɛn, min dee yien nɛ ti, mi ca kɛ kir dee yien. Kɛn na Malɔŋni, kɛ mëë danɛ thuk kɛ Nuɔri kä ŋa̱t kualɛ bɛ yien Riɛk Macar kɛ kɔn Nathɛr, kɛn nɛ kɛ. Kar jɛn jiɛ jɛ kɛ wäär cɔr ni ko cɛ wä ɛ dhual mi ŋuɛn ɛ dhual ɛmɛ. Kɔn cɛ lar ɛ dhual. Ku dhual ɛ jɛ ta̱a̱ tɛn ɔ mi ca i̱ dhɔl. Ni kɔn i̱ ŋuan ɛ kɔn ca kɛ lar. Ba bi lar ni di̱i̱ni ti nyieni kɛn kɛ na kɛ Nathɛr di̱i̱ni kɛ di̱i̱ni kä tëëkɛ muɔth ɛ ni di ca thuk kɛ näk kä Jubɛ kä ca kɛ lat. Ɛ jɛn wecɛ dee ni ciɛŋ banɛ kulɛ ciɛŋ di wecɛ mɔ kä kɛɛl kɛ nɛ tɔ̱ ciɛŋ banɛ ciɛŋ jɛ. A ciɛŋ di ni ciɛŋ jɛ di ni ciɛŋ di kɛɛl. Ɛn min ruac kɛ ta̱a̱ dan ca kɔɔt ca ni wä nhial kɛ jɛ. Kɛ wä mi cɔr thiec ɛn kärɔ. Ɛmɛ duɔ̱ɔ̱r mɛ dee lɛ wä luŋ ni Riɛk Macar cɔr ɛn ɛmɛ kɛnɛ nɛɛkɛ. Kä dee tëë kɔn tëë ca näk tëë ŋuan ɛ kɔn. Cä duɔ̱ɔ̱r gɔ̱r mi naan mi ci wä kä mat ɣöörä diri jäk mi cä gɔ̱r. Bi thurɛ kiɛ jäk iŋɛ thurɛ Riɛk Macar mi wiɛ wä kuɛn biɛ jäk mi cä gɔ̱r. Ma ca kɔn näk, ca nɛ kɔn näk, ca nɛ kɔn yɛn, ca dhɔran waŋ, ca nyin kɔn diaal yär. Ɛ wut jäŋä. Cikɛ wä cɛ rɔ ko̱ŋ na. Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ŋuan a ti̱ti̱ 5 million gui̱cni kɛn mäm kɛ wäŋkiɛn diaal. Sɛki. Ni ɛn duŋ Riɛk Macar ma ɛ dhɔal jɛn. Riɛk Macar jɛn ɛ go̱o̱r wec kɛ kɛɛl ni kɛ 84. Maybe kä London. Cɛ kɛ ti bi naŋ piny kɛ ti bi mi nyieenyɛ kɛ na. Ɛ jɛn cɛ wec go̱o̱r cɛ la siasiya kɛ askariya kɛ whatever. Thilɛ mi ci kɛn leny Riɛk Macar thi̱n kɛ go̱o̱r wec. Lenyɛ ni kɛ dhaat. Ko jɛn ɛ politician kä askari kä cɛ dee naŋ. Kä wëë kä mi lat siasa kä duɔ̱ɔ̱p siasa kä international community. Ko ɛ qualified person. Ku la video mi bikɛ ca ciap ja pärɔ bɛ la tëëkɛ mi bä ji̱ ɛn mi bä kä. Diööri yɛ dhɔal di̱i̱t mɛ kɛn yɛn ɛ ku nɛn. Ɛn jiökni yɛ yɛn wä ri dhɔal ɛmɛ, dhɔal di̱i̱t ɛmɛ kɛn yɛn ɛ ku nɛn ɛ gɔaa. Exactly wut cua ni ɛ kun thuk ɛ näk. Thilɛ kɛ luɔt ni wä kɛbɛ riɛn dhaat ma pi. Duŋ Nathɛr mi thil luɔt. Ɛ jɛn kula important kɛ ɣöö tëë ja̱ŋ ri ca näk thi̱n kɛ ɣöö ca ja̱a̱ŋ näk thi̱n ci lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ luɔt. Bɛc ni lia̱a̱ ja̱a̱ni. Lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ luɔt bɛc ni lia̱a̱ jäŋä mi ci ja̱ŋ li̱w. Jɛ la problem ci lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ luɔt. Ɛ South Sudan. Nuɔr, and turn this time. Nuɔr mi wä wanɛ ni tëë ŋak ŋak banɛ yɛ kɔn näk kɔn. Ci bi lɛ wä näk ja̱a̱ŋ. Nuɔr ni banɛ yɛ kɔn näk kɔn kä rɔɔdan. Ca bi lɛ wä näk gɔlä. Cɛ na bi lɛ wä pɔl. Ɛn ciɛ thaak mi dee ruac kɛ jɛ thaak ɛmɛ jiäkni lɔcdä ka cä ba lät ka lɛ tɔɔc mi cä kɛ guic kɛ ni diaal kɔn. Cɛ lɔcdä cɛ yar. Kɛ cä jäk yec ka lɛ dhɔr mi ca dhɔl di dhɔr mi. Wala ni lia̱a̱ tëë nɛɛni tëë ya̱a̱ na kä Nathɛr pal kɛ lia̱a̱ ɛ di̱i̱t ëë ca thuk kä Jubɛ. Ɛn bä tɔ̱ɔ̱c ɛn jiökni yɛ mɛrɛ car thi̱n ɛnɛmɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Yɛn diaal ji̱n gat wala ji̱n wut ji̱n ciek ji̱n ŋu mɛrɛ jɛ guic ɛnɛmɛ yɛn mɔ. Mɛ lat kɛn ni nɛ ti dee ni ti cɛŋ naath jiäk tɔ. Kɛn ci lɛ ben important tɔ. I̱ Riɛk Macar i̱ cɛ na lɛl i̱ cɛ ŋu lɛl. Pal kɛ ɣɔw wee di̱i̱t i̱ ca näk rɛy wec. Anyway. Pal ni rɔ piny amäth ɛ kɛn kɛ naŋ kä kɔɔdiɛn ɛ naŋ kɛn ɛ thi̱n ɔ kɛn nyinkiɛn yiɛn kɛ yiɛn kɛn ɛ duni ɣöö kɔn. Yarɛ. Nuɔri. Cuarɛ wee ba Riɛk Macar kärɔa kä cuarɛ wee Puɔt Kaŋ kɛn Duɔɔp Lam. Bakɛ yian ɛ ŋuan ɛ kɛn kä bi kɛn kɛ riaw ɛ ŋuan. Ci kɛn mi riaw ni ɛ nɛy ni kɔn kärɔa kɛ wa wi̱i̱ bum thokdu i̱ tëëk mi ri̱i̱di ba yiɛn ba inäk. Jɛn Duɔɔp la thuɔ̱k kɛ na tëë ti Ti ca go̱o̱r ba do̱riɛn i̱ ba jakä do̱r mi thil luɔt. Nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m diaal ka thuɔ̱k kɛ näk. Nɛy kiɛn buɔ̱m buɔ̱m diaal bakɛ thuk, bakɛ liny, bakɛ näk, bakɛ näk. Wi̱i̱ cu thil nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m. Do̱riɛn ɛmɔ ba cu wi̱i̱k, ba wi̱i̱k, ba nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m kiɛn ba tha̱a̱ŋkiɛn ja bit, ba tha̱a̱ŋkiɛn näk, ba tha̱a̱ŋkiɛn yɛn, ba tha̱a̱ŋkiɛn lɛl nɔ. Bikɛ cu thil luɔt do̱r ɛmɔ. Jɛn la̱t kɛ kɔn te. Cuan rɛ kɛn lony kɛn ɛn kɔn mi go̱o̱r kɛn South Sudan cɛ bi dak. Cɛ bi dak bɛ wee kɔr ba wi̱c mi cɛ rɛ kɛ Somalia. Kuan kɛn kɛ lony kɛn ɛn kɔn mi ci kɛn go̱o̱r South Sudan ba Somalia number 2 te ram ni wi̱i̱diɛn. Cäŋ kɛl bɛ thil mi cɔal i̱ Juba, Juba bɛ thil. Bi ji̱ Bahr el Ghazal tekɛ Bahr el Ghazal bi nɛy rɔ tɔ̱ dhɔriɛn. Kɛ ɣöö bi te ni ko̱r wanɔ rɛy wec, thil ram bi te rɛy wi̱i̱ kɛnɛ ŋa. Anyway, ya jama, bä yɛ päl. Ɛn lan ni yɛ ɣöö cia nɛn min tuɔɔk exactly. Ɛn ɣöö riɛk ŋɔc ca thil mi jɛ dui̱r. Cɔŋ mɛ tɔt ko̱r ɛ tɛɛr ɣän na thil thil ɛ tɛt thi̱n. Ni jɛn cɛ na lueek cɛ warɛ gaŋ ni gɔ̱a̱r cɛ ŋu lɛl cɛ go̱r bi ɣɔw thil riɛk. Kɛ go̱r go̱r kɛ jɛn ɛ wɛn. Puɔ̱t ka̱a̱ŋ i̱ wa cɛ wä nɛnɛ i̱ cien kɛ bä luäŋ i̱ lueek. Mi la̱a̱ riɛt ran wä cien mi luäŋ i̱ lueek. A jɛn i̱ yieen jɔ. A Bol Mel i̱ cɛ Puɔ̱t ka̱a̱ŋ jiök i̱ lueek ji̱ Nathɛr ci Puɔ̱t ka̱a̱ŋ i̱ jiök i̱ ɣän cien kɛ bä luäŋ i̱ lueek. Ca duɔ̱ɔ̱p lam mi cäk kä kɛ kac i̱ cɛ ba buuri tëë kɔn tëë naŋ kɛ wä luny kɛnɛ kɔaŋ col i̱ cɛ kɛ ɣɔɔdɔ. Anyway, ɛ jama, cä thuɔk ruac. Thilɛ mi gɔaa mi nhɔakä thi̱n kɛ ruaacni ti. Ya. Duŋni ɣöö kɛn mi lɛt kɛn ɛ lɛt. Mi lɛt kɛn ɛ lɛt. Kɛn ɛ lɛt. Ɛn ban tekɛ mal. Bye bye.